Me mahi tahi, me toro hoki te ringa ki ngā whenua o tāwāhi. Hei tā Anthony Ruakere, mātanga pakihi, koirā ngā āhuatanga e rua hei whai mā ngā pakihi Māori e angitū ai rātou. He wero tōtika ki ngā kaipakihi Māori. If you get the relationship right, the business will follow. Kua roa a Anthony Ruakere e ārahi haere ana i ngā kaipakihi Māori huri noa i te ao. Engari, hai tāna me titiro whakaroto te Māori i mua i tana toro whakawaho. I think there's probably a need to understand where the market requirements are, but also coupled with that is a need to understand where our inherent business qualities or positives lie. Hai tā Ruakere kia ea te āta wherawhera i te mākete, me torotoro atu ki ō tātou whanaunga te painga atu. Collaboration amongst Māori business people, Māori business entities to collaborate and be able to provide that scale on the ground. Ā, kia rere pai ngā parirau ko te whakapae ia, ko te ahunga whakamua he whāwhā haere ki ngā mākete o whenua kē. He āhuatanga kai te mōhio pai a Ruakere, tēnei mātanga katahi anō ka hoki mai i Hapāni. There's a need in the market for, particularly in Japan where we've just come back from, there's a need in the market for scale. Nā te kaha aro o Te Ururoa Flavell ki te whakapakari i ngā pakihi Māori, he oranga pea kai reira, ā, kua rongo kē a Ruakere i ētahi o ngā manako kua toko ake i taua taha. My understanding is that there is a push toward increasing the number of trade missions. Kua hora te pūtea ināianei me tika tana tohu, Heta Gardner, Te Karere.